Tallinnas Pääsküla gümnaasiumi juures hirmutab, ründab ja ka hammustab lapsi kellegi koer. Tegu võib olla hüljatud peniga, sest viimasel ajal visatakse neid ju järjest rohkem tänavale. Kurje koera nähakse Pääskülas pea iga päev. Longib teine rahulikult lähemale ja siis ründab ootamatult. Oma ohvriteks valib peni ikka need, kellest jõud üle käib. Suurematega ta jändama ei hakka. Viimased 3 päeva on siis ümber kooli jooksnud mingi must koer, ütleme siuke hundi koera suurune. Ja millegi pärast hakkab säärde just väikestele lastele, nii et siin õpetajad on neid väikseid lapsi lausa nii-öelda koju talutanud või umbes koera eemale meelitanud. Ma läksin siis 3 õpetajaga kodupoole, see koer oli siin Põllu tänaval, on üks suurem maja, ühe trepikoja ees. Niuke täiesti apaatne koer meie jaoks, meist absoluutselt välja ei teinud, aga järgmises paradnas olid siis lased peidus, keda ta oli rünnanud, me võtsime siis sealt kaasa ja tulime siis nendega, läksime siis koos sinna Pääsküla jaama. Pääsküla lapsevanemad on paanikas. Nende jutust jäi algselt mulje, et lapsed on rängalt viga saanud. Tegelikuses siiski kellegil tõsiseid vigastusi ette näidata pole ja asi piirdus sinikatega. Minu teda vist päris niimoodi vaiglaravil kedagi ei ole, et sükkest suuremat puremist nüüd küll toimund ei ole, aga ammustatud küll. Ja üks õpetaja rääks ka, et see koer, kui ta just täpselt saatis lapsi koju, et oli võtnud ammastega nagu kotist kinni. Kuigi õmmelda pole veel kedagi vaja olnud, siis paar Pääsküla last ikkagi marutaudi vastaseid süste saavad. Parem karta kui kahetseda, sest iial ei tea, mis tõbi võib penil kalal olla. Vaatamata sellele, et koer pole veel kedagi tükkideks kiskunud, on ta suutnud lastele hirmu naha vahele ajada. Nii mõnigi rünnaku üle elanud laps näeb kutsad unes. On aga neidki, kes lausa kardavad kooli minna. Aga on niimoodi hirmus ka koolis käia või? Jah, ikka, võitsel. Aga päris nukest mõtet ei ole, et ma parem ei tulegi kooli. On ikka. Mu sõpra ründas küll Tanel, et ta kõndis lihtsalt, hakkas koju minema ja mingi teised poisid viskasid lumepallidega teda ja siis tuli mingi koer tema juurde ja ammustas käest teda. Sai ta väga hullusti viga? No nutma hakkas ja läks koju. Kui need noored olid koera ainult kaugelt näinud, siis loomaga vahetult kokku puutunud Mihklil käib emotsioon üle pea. Erutunult räägib ta oma kohtumisest koerterroristiga. Olime just suusatas tulnud, hakkasin endal rulluisud renni minema, kui korraga seisab üle tee üks suur must koer. Siin jäädi ütlesin kutsu, kutsu, aga siis ta kargas mu poole ja hamustas mind. Ma sain käe sealt ära, aga siis tulid teised ja siis too koer jooksis teiste hulka ja hamustas kõigepealt meie klassis Kaisat. Siis jõudsin mina ja 2 tüdrukut jõudsin ilusti üle tee ära, aga siis too koer hakkab meie poole tulema. Kaisa ja Kristia jõudsid ära joosta, aga mina jõudsin ühte trepikotta. Kas kedagi on õmmeldud ka või? Ma ei tea täpselt, aga ühelt ta kraapis jope puruks täitsa, aga verd tuli ka minust kõhu pealt. Kui mõni arvab, et pisike arm käe peal ei tee lapsele midagi ja mis siin ikka hädaldada, siis katki rebitud jope ja kõhuhaav on juba süütust kiusamisest kaugel. Lapsed kipuvad vahest ikka veidikene liialdama, siis tõe huvides otsime üles ka poisi, kes kõige rohkem viga sai. See koer oli ka päris hirmata. Ta tuli vastama omale sinna, et ta läheb must mööda ja siis järsku klamsas mind. Aga täitsa ootamatult, et kas sa ise provotseerisid ka või tegid midagi? Täitsa ootamatult. Ma lihtsalt vaatasin korra üles, sest ta läks must mööda ja hammustas. Üppas peale kohe hambad külg ilma ootamata. Jah, lihtsalt. Sest ma kuulsin mingi turines ka natukene. Kisasin hästi kõvasti appi. Ei tuli ka keegi appi või? Üks mingi poiss oli seal ees ja siis vaatas ja naeris omete. Paraku on ikka nii, et igas tülis on 2 osapoolt. Oma lapselapsel koolis vastas käinud Mari teab rääkida, et kahjuks pole ka gümnaasiumi õpilased ise süüst päris priid. Mind ta ei terroriseeri, kui ma teda näinud olen. See ei ole mitte esimene päev ju. Nii et kui tema rahulikult mööda minna ja mitte välja teha, siis ta ei terroriseeri, ma arvan. Aga nägite nüüd ka, et suuremad kooliõpilased ise ärritasid, jah? Ei, no seda ma näen tihti peale, mitte täna aga eile, vaid aeg-ajalt ikka, nii kui koer on lahti, siis nad rahu ei saa ju.
nad peavad teda natuke ikka sudima. See, kas lapsed on süüdi või mitte, polegi enam oluline ja nüüd on juba hilja targutama hakata. Reeglina inimeste vastu mässama hakanud loom lüüakse kasti ja asi mutt. Paraku kooliõpetajate ja lastevanemate arust ei huvita nende mure kedagi ja nad ka ei tea, kui kaua ollakse veel sunnitud koeraterrorit kannatama. Politseisse on helistatud kümneid kordi. Paraku kasu ei mingit. Ma ei saa aru, kuidas ei ole kellegi probleem. Neil on juba niivõrd mitmed lapsi hammustatud just nimelt pisikes, just algklasside omasid. Et loomulikult ei ole rahul. Kui lapsed ei saa rahulikult koju minna, enam õpetajad peavad käima, suuremad peavad võtma käe kõrval, et üldse lapsed saaks koju. No see ei ole normaalne tõesti. Politsei eest ei hakka ka munitsipaalametnik rääkima, aga loomapolitsei kohta käiva kriitikaga ta kuidagi nõustuda ei saa. Me oleme juba neljas kord siin ja oleme ikka kõik selleks teinud, et seda koera kätte saada. Aga ei õnnestu, kui ettele on omadus ära joosta. Vaatamata jõupingutustele polegi teinekord koera nii lihtne kinni püüda. Egas loom loll pole ja eks elada tahab ju temagi. Küllab pääsküla lapsi kimbutav peni siiski üks päev ka kinni püütakse. Seniks aga palugem jumalat või mõnda teist taevast asjapulka, et keegi rohkem viga ei saaks. Juhul, kui tegemist on üllatud koeraga, siis on ainult aja küsimus, millal ta kinni püütakse. Kui tal on aga olemas peremees, siis temale ma ütleksin kreisiraadio sõnadega. Neeger, pane oma koer kinni, muidu sa jätas lihtsalt ilma.